Salam sejahtera, salam satu Malaysia dan selamat datang untuk kita semua ke acara Pinktober 2021. Saya Dr. Abraham dari Jabatan Pembedahan Hospital Miri. Hari ini kita sudah mendengar banyak fakta tentang kanser payudara dan sebentar lagi kita mau mendengar tentang pengalaman dan cabaran kehidupan sebagai seorang breast cancer survivor. Bersama dengan saya adalah seorang cancer survivor dan Puan Florence, boleh perkenalkan diri? Ya, selamat pagi semua. Saya mengucap syukur dan terima kasih kepada Tuhan kalau pada saat hari ini saya masih ada sebagaimana ada pada saat hari ini. Semuanya adalah kerana kemurahan Tuhan. Dan untuk penonton yang luar sana, saya adalah Florence Lai Anak Guyu. Saya sekarang ini berumur 51 tahun. Saya telah menjalani kehidupan ini dengan penyakit kanser ini bermula pada tahun 2020, bermula pada bulan April. Pertama kali saya dapat tahu ada ketumbuhan di dalam payudara saya. Latar belakang keluarga saya mempunyai 2 orang anak, seorang lelaki dan seorang perempuan. Yang perempuan itu sekarang sudah sampai umur 26 tahun dan yang lelaki itu sekarang 19 tahun. Dan saya juga merupakan ibu tunggal kerana suami saya juga meninggal dunia pada tahun 2015 kerana ada kanser juga, iaitu kanser limfoma kanser. Dan sejarah keluarga kami, saya adalah orang pertama yang menghidap penyakit kanser lah setakat inilah. Puan Florence, coba ceritakan bagaimana Puan Florence dapat tahu tentang penyakit Puan. Apakah simptom yang pertama Puan Florence alami? Baiklah, sebenarnya pertama kali saya dapat tahu bagaimana saya mendapat penyakit ini, tidak adalah tanda-tanda yang banyak sakit di dalam badan saya. Cuma waktu saya mandi, saya memang suka, sebab kita diajar untuk menggerakkan tangan di sekeliling punya payudara. Dan waktu saya mandi, saya dapat merasakan ada satu ketulan yang luar biasa. Dapat saya rasakan, walaupun dia sangat kecil ketika itu, dia memang sangat kecil, tapi sebab saya sendiri yang merasakan, saya boleh mencari dengan mudah. Dan waktu itu ketika saya mandilah, bila saya rasa sesuatu yang tak biasa saya temukan, saya terus bertindak. Pada hari yang sama juga, saya telah pergi ke salah sebuah pusat kesihatan perubatan swasta di luar. Saya berjumpa dengan doktor pada hari yang sama. Saya membuat mammogram dan juga ultrasound. Dan keputusannya doktor, apabila keputusan keluar, doktor mengesahkan memang ada sesuatu lah yang tidak normal tumbuh di dalam bahagian payudara, tapi doktor belum mengesahkan itu sama ada itu kanser ataupun bukan. Itulah yang tak ada tanda-tanda lain lah. Rasa sakit memang tak ada, langsung tak sakit walaupun saya pegang tak sakit. Cuma dia ada sedikit benjol yang luar biasa lah, yang tidak normal saya rasakan dalam payudara saya itu. Bila kamu rasa ketulan tu? Itu saya temukan itu ialah masa pandemik tahun 2020 pada akhir bulan April 2020. Akhir bulan itulah saya terus buat tindakan, saya terus pergi jumpa doktor terus, sebab saya pun pertama kali jumpa, sebelum ni tak jumpa. Lepas tu doktor bagi saya surat, dia suruh saya supaya saya jumpa lagi dalam tempoh 2 bulan kemudian. Dia suruh saya jumpa tu 2 bulan kemudian. Waktu kamu jumpa doktor pada masa itu, pada mula-mula, apa yang tindakan mereka lakukan dan apakah perasaan anda pada waktu itu? Selepas saya tahu, selepas doktor mengatakan bahawa memang ada, saya pergi ke doktor swasta sebenarnya. Doktor itu menyuruh saya membuat mammogram pada hari yang sama dan juga ultrasound, dan keputusan keluar memang ada sesuatu lah yang tumbuh di payudara saya. Ketika doktor itu mengatakan bahawa ada sesuatu yang tidak normal lah tumbuh di dalam situ, perasaan saya tu ada jugalah, saya rasa berdebar-debar sedikit dalam hati saya, tetapi saya selalu suka berfikiran positif bahawa setiap penyakit itu pasti ada penawar. Lagipun bagi saya penyakit seperti ini, tidak semua sesuatu yang tumbuh di dalam kita punya payudara itu adalah kanser. Kan ada lagi benda-benda lain yang perlukan. Yang penting bagi saya harus segera mendapatkan rawatan.
Okey, selepas itu saya tempoh agak lama. Kemudian selepas sepatutnya saya jumpa 2 bulan kemudian, tapi saya entah macam mana saya abaikan sebab masa tu ialah pandemik, memang susah sangat nak ke sana kemari. Jadi selepas itu saya dapat merasakan bahawa ketumbuhan itu dia semakin membesar dan saya sangat senang untuk mencari. Tak payah saya letak tangan, saya dapat rasakan ada benjolan yang terasa tumbuh di dekat bahagian kiri payudara saya. Dan lepas tu saya bertindak sekali lagi sebelum tahun 2020 berakhir. Kalau tak silap saya 28 hari bulan Disember, saya terus sekali lagi pergi ke hospital swasta tersebut dan doktor itu terus membuat ultrasound sekali lagi dan ambil sampel sekali lah. Lepas itu 2 minggu kemudian keputusan keluar dan doktor itu mengesahkan bahawa itu memang kanser lah. Jadi sewaktu saya menerima keputusan itu, saya terdiam. Saya tidak menangis. Saya jenis orang yang tidak mudah menyerah. Saya cuma fikir positif saja. Okay, saya percaya bahawa penyakit itu boleh dirawat. Dan lepas tu doktor menyarankan saya untuk segera pergi ke General Hospital lah. Dia bagi surat semua dan saya mendapatkan surat tersebut dan pada hari esoknya saya terus pergi ke emergency. Dari emergency itulah saya diberi berjumpa dengan doktor pakar dan doktor pakar menyarankan saya untuk hari Selasa saya masuk hospital dan hari Rabu saya terus buat operation pengeluaran, membuang semua payudara saya itu. Saya minta dibuang semualah, bukan buang bahagian yang ketumbuhan itu saja. Saya buang semua, saya ambil keputusan sebab saya berdoa dulu pada Tuhan apakah yang perlu saya perbuat dan saya ambil keputusan yang itulah, saya buang semuanya. Puan memilih untuk memotong payudara sepenuhnya. Bagaimana cerita perjalanan sehingga mencapai keputusan tersebut? Sewaktu saya berjumpa dengan doktor pakar pada hari tersebut, doktor menerangkan kepada saya ada 2 pilihan sebenarnya. Doktor bagi saya pilihan pertama, sama ada saya nak buang semua ataupun buang ketulan tersebut. Okay. Ketika itu saya belum buat keputusan apa-apa. Saya minta masa kepada doktor untuk saya berbincang dengan keluarga sebab keputusan itu bagi saya lah sangat besar juga kalau saya ambil keputusan sendiri. Jadi selepas 2 hari saya berjumpa doktor pakar, saya balik ke rumah tu, saya bincang dengan keluarga lah, saya bincang dengan anak-anak saya, dengan keluarga saya yang ada di Miri ketika itu, dan mereka setuju kalau boleh buang semualah. Okay, walaupun bagi saya ketika itu saya pun betul-betul saya berasa ditelan mati mak, di luar mati bapa, nak buang semua atau saya nak buat pilihan buang biji atau ketulan itu saja. Selepas saya berfikir, saya berdoa juga kepada Tuhan. Mungkin Tuhan telah bukakan jalan supaya saya buat pilihan iaitu buang semua lebih baik. Sebab saya pun sebelum ini saya juga ada berkenalan dengan beberapa orang yang pernah mengalami penyakit yang samalah, kanser payudara, di mana mereka buat pilihan pertama mereka buang biji sahaja. Tapi lepas beberapa tahun kemudian benda tu terus merebak ke tempat lain. Jadi saya tak mau ambil keputusan yang salah. Selagi saya berada di peringkat awal, bagi saya lah, kalau saya buang semua, peluang untuk saya sembuh itu adalah sangat tinggi. Itulah yang saya last saya fikir betul-betul. Saya pun ambillah keputusan yang itu. Saya beritahu doktor saya siap untuk buang semua. Masih masa tu saya belum tahu lagi stage berapa. Waktu doktor memberitahu penyakit itu, saya belum buat CT scan semua, belum lagi. Jadi saya tak tahu saya berada di stage berapa lah. Tapi saya dapat merasakan benjol tu sangat besar. Kalau tak silap saya dia hampir 4 cm kah? Macam itulah. Jadi saya sudah fikir benda tu sudah sangat merebak lah. Jadi saya kata bagus saya ambil yang tu. Saya tak fikir lagi yang benda-benda lain. Yang penting benda tu dapat dirawat dengan segera lah. Okay, kalau saya buang semua kan saya tak akan menyesal. Saya tak fikir sebab kita kan sudah berumur, anakku sudah besar, apa lagi yang kita fikirkan, penting kesihatan itu. Selepas membuat keputusan pembedahan, bagaimana proses di ward? Ada perasaan takut tak? Selepas doktor menyatakan bahawa saya perlu melalui pembedahan tersebut, saya dimasukkan ke hospital. Semasa di hospital itu saya telah berjumpa dengan beberapa orang doktor lah. Pertama ialah Dr. Bius, di mana beliau telah menerangkan apakah kesan yang akan saya terima sepanjang saya menjalani pembedahan tersebut. Okay, sebagai seorang manusia lah,
ada juga rasa ketakutan di dalam hati, risau sebab saya pun ada banyak penyakit sebenarnya. Saya ada penyakit lain seperti diabetes, darah tinggi. Jadi saya pun rasa ada ketakutan di dalam hati. Tapi apa yang di dalam situ saya tak ada pilihan. Kalau saya tak menjalani pembedahan tersebut, saya akan mendapat kesan yang lebih berat nanti sebab saya tahu penyakit itu sangat drastik. Ketumbuhan itu cepat membesar. Jadi saya perlu segera untuk menyingkirkan semua benda-benda yang tidak baik itu. Jadi ketika itu waktu saya berada di ward, saya memang ada stres juga, di mana saya tahu saya stres kerana kandungan gula dalam darah tiba-tiba jadi naik dengan mendadak, padahal ketika itu saya memang sudah tak berapa, memang tidak makanlah sebenarnya. Jadi saya tahulah saya mengalami stres, tapi saya hanya satu saja harapan saya serah pada Tuhan sajalah, supaya saya sentiasa diberi kekuatan. Dan tambahan pula ketika itu saya ada anak saya menemani saya yang selalu memberi motivasi kepada saya supaya saya tetap bersabar, kuat menghadapi semua itu. Kerana anak saya juga menyatakan bahawa mereka, kalau saya tidak menjalani rawatan itu dengan sungguh-sungguh, anak saya cuma ada saya sebab bapa mereka pun sudah tidak ada. Lepas tu saya juga berkesempatan berjumpa dengan doktor bedah yang akan membedah saya pada esok hari, dan beliau telah menerangkan dengan satu persatu lah apa yang saya akan alami dan sebagainya. Jadi saya pun itulah apa yang saya kata tadi, ketakutan itu saya tak boleh terus rasa takut. Saya harus berani menghadapi itu semua untuk kesembuhan. Sebab saya nak sembuh, selain daripada saya nak untuk anak-anak saya juga, saya perlu sembuh untuk mereka. Sebab mereka pun masih perlukan seorang ibu, sebab bapa dah tak ada. Sebagai seorang ibu tunggal saya harus kuat, sebab saya masih ada seorang ibu yang sudah umur 80 tahun yang di bawah penjagaan saya. Jadi itulah yang menjadi inspirasi pada saya harus kuat untuk mereka, bukan untuk pribadi saya seorang saja. Okay, itulah keputusan yang sangat berat saya pikirkan, walaupun saya akan kehilangan sebahagian daripada anggota badan saya. Sebagai seorang wanita, kita kan selalu mau yang sempurna, tetapi apabila kita diuji dengan keadaan seperti itu, ada juga waktunya saya rasa berat, tapi saya harus teruskan kehidupan ini untuk orang-orang lain yang kita sayang. Kita tak boleh mementingkan diri sendiri. Kita harus pikirkan orang-orang di sekitar kita. Mereka bukan tidak sedih, mereka bukan tidak merasakan kesakitan itu. Mereka lagi sedih sebenarnya. Saya tahu mereka sedih. Ada waktunya saya tengok ibu saya sendiri dalam usia yang sangat tua. Dia selalu ingin bertanya bagaimana keadaan saya, bagaimana keadaan saya setiap hari. Tapi sebagai seorang anak, saya tidak mau keluarga saya merasa sedih. Saya kuatkan diri. Saya tak mau menangis di depan mereka. Saya kuat, saya olah-olah tidak ada apa-apa yang terjadi. Tidak ada penyakit yang sedang saya alami, tapi saya mau kekuatan itu terus menjadi inspirasi kepada saya supaya saya boleh melakukan semuanya dengan baik. Oke, semasa membuat rawatan di ward, ada tak Puan berkenalan dengan pesakit-pesakit yang lain dan membuat support group antara satu dengan yang lain? Ya, selepas saya operation tu, saya cuma berkenalan dengan sama-sama pesakit. Kami macam ada grup lain lah. Masa tu ada beberapa yang di sebelah katil saya telah ambil nombor telefon mereka, saling menyokong, terutama sekali mereka yang memang ada penyakit kanser lah, bukan breast cancer saja. Jadi kami ada grup beberapa orang dan kami saling mendukung. Saya selalu memberi kata-kata semangat kepada mereka sebab saya nampak mereka lebih lemah daripada saya. Jadi saya selalu memberikan mereka motivasi supaya terus melawan segala penyakit, jangan ikutkan emosi. Sebab ada satu pesakit itu di sebelah katil saya, dia ada kanser usus dalam stage 3 lah. Hari pertama saya jumpa dia memang menangis saja dekat hospital. Saya datang pada dia, ketika itu saya belum lagi menjalani apa-apa rawatan. Saya bagi semangat kat dia, saya doa untuk dia supaya jangan menangis lah. Sebab apa yang saya tahu, kalau kita lemah dari pemikiran, penyakit itu akan lebih cepat menyerang. Jadi saya kata positif saja Puan, saya kata jangan menangis, jalani rawatan itu sesuai dengan apa yang doktor sarankan. Dan akhirnya dengan saling mendukung itu, saya rasa kami saling memberi semangat antara satu sama lain sehingga kami sama-sama rasa ada satu kekuatan lah dalam macam kawan-kawan seperti itulah. Itu yang kami memang syukur juga saya berjumpa dengan orang-orang seperti ini. Mereka juga mau mendengar
kata-kata kita, motivasi daripada kita. Sebab saya rasalah saya yang paling banyak memberi motivasi kepada orang sebenarnya. Saya suka memberi motivasi kepada orang walaupun saya tak kenal orang itu. So, bila saya tengok orang itu sedih, saya tak suka tengok orang sedih, saya mahu mereka gembira. Jangan bagi saya lah, jangan kita jadikan penyakit itu menjadi satu halangan untuk kita menjalani kehidupan seperti biasa. Saya selalu macam tu. Saya kalau sepanjang saya inilah kemoterapi ini, saya bukan hanya duduk memikirkan penyakit. Saya anggap penyakit itu hanya sebagai pening kepala saja, boleh dirawat. Dan saya jalani kehidupan seperti biasa. Saya pergi jalan-jalan, saya jogging juga, saya pergi memancing. Saya ikut anak-anak saudara pergi cari sayur-sayuran di tepi-tepi jalan itu untuk saya tidak mengingat kembali penyakit itu ada atau tidak ada. Saya memang betul, saya tak pernah ingat penyakit itu akan membunuh saya, tapi saya anggap itu sebagai penyakit yang boleh dirawat. Itulah positif perlu ada. Itu yang saya alami lah. So selepas semua ni berlaku, apa yang membuatkan Puan memilih untuk menjalani kemoterapi? Okey. Sebenarnya untuk kemoterapi saya memang jujur saya katalah saya takut. Saya takut sangat sebab saya pernah menjaga pasien sakit kanser ni, suami saya sendiri. Dia sebanyak 9 kali juga kemoterapi pada sepanjang tahun 2012. Suami saya itu lymphoma kanser sebenarnya. Dan saya tengok bagaimana semangat dia jenis yang itulah kerana orang percaya kepada perubatan tradisional. Mereka lebih memilih melambat-lambatkan proses. Okay, tetapi waktu saya menjaga dia, saya nampak dia memang kesan kepada dia memang sakit lah. Saya nampak dia macam tak mampu untuk menghadapi rawatan kemoterapi itu. Dan apabila saya diberitahu perlu dan harus menjalani kemoterapi, saya memang ada terdetik rasa takut di dalam hati saya. Sebab itulah pengalaman yang pernah saya lalui, sehingga suami saya pun dia tak habis kemoterapi yang ke-8, belum sempat lagi ke-9 dia meninggal. Okay, meninggalan memang tak dapat diselamatkan sebab penyakit itu pun sudah sampai ke paru-paru. Okay. Tapi bagi saya, waktu doktor menyarankan saya untuk kemoterapi, saya pernah bertanya dengan doktor, bolehkah saya dapatkan radioterapi saja dan tanpa kemoterapi? Saya pernah tanya doktor macam tu, tapi Dr. Iling kata harus. Dan Dr. Iling telah menerangkan semuanya daripada A sampai Z dengan sangat teliti kepada saya, apa kesan, apa semua yang akan komplikasi yang saya akan hadapi. Saya rasa macam tidak bernafas. Saya berhenti sekejap bernafas. So saya memang rasa takut, tapi kita tak ada pilihan. Dr. Iling kata walaupun dia kata sebab saya punya kanser tu betul-betul saya bernasib baik, benda itu betul-betul berada di atas, belum lagi masuk ke dalam, belum lagi ke mana-mana, dia betul-betul di atas payudara saya. Jadi sangat bernasib baik. Sebab itu Dr. Iling berikan saya semangatlah bahawa penyakit itu memang boleh disembuhkan. Walaupun nampak dah dibuang, tapi mungkin masih ada akar-akar lagi, urat-urat yang sudah dijangkiti. Sebab itulah dia cadangkan begitu. Jadi saya pun tak ada pilihan, teruskan saja. Saya ikutilah apa yang cadangan yang doktor beritahu. Terpaksa. Kalau ikutkan hati memang saya rasa mau lari sebenarnya. Nak lari jauh-jauh. Tapi apabila fikirkan juga kalau saya mengelak daripada rawatan, semakin lambat semakin banyak lagi masalah. Maka saya pun sedia dengan hati terbuka. Saya tenang, saya dapat menenangkan diri. Sebab tempoh daripada operation tu 19 bulan Januari sampai 23 kalau tak silap saya bulan Mac, maksudnya hampir 2 bulan untuk saya berfikir untuk menjalani kemoterapi. Saya rasa pada hari saya pertama kali untuk kemoterapi itu saya tenangkan diri. Saya tidak merasa terlalu takut sebab saya percaya apa yang terjadi itu atas seizin Tuhan di dalam kehidupan kita. Maka saya tenangkan diri, adalah apa maksud Tuhan supaya saya perlu menjalani semua proses-proses yang sakit ini. Okay, itulah perasaan saya sebab saya selalu saya katakan saya positif saja, pasti ada sesuatu yang terbaik yang akan terjadi. Ramai orang yang takut dengan kemoterapi, tapi Puan terima juga. Boleh ceritakan apa side effect yang kamu alami? Apakah perasaan Puan ketika itu? Okey. Baik, sepanjang saya menjalani kemoterapi, saya ada 8 kali kemoterapi daripada awal hujung Mac sampai pada 14 September yang terakhir, ya kemo yang ke-8. Okay. Untuk kemo yang pertama, kedua, ketiga tu saya menghadapi
4 kali yang pertama tu saya tidaklah begitu teruk sangatlah. Okay, saya masih boleh saya memang boleh bergerak seperti biasa di rumah, saya boleh menyapu, memasak dan segalanya. Tapi apabila masuk kepada peringkat yang ke-5, 6 sampai 8, agak berat sedikit lah, memang ada rasa macam sakit. Tapi pertama sekali lah, selepas kemo tu hari pertama sampai 10 hari yang pertama, selera makan kita memang hilang. Tak ada rasa garam, tak ada rasa apa-apa yang kita makan memang tak, macam seolah-olah langsung tak ada selera sebenarnya. Okay, tapi apa yang saya lakukan, walaupun saya memang tak rasa, tak ingin, langsung tak nak makan, saya menggunakan berbagai cara lah. Pertama, saya mengelakkan makanan-makanan yang berminyak lah. Saya suka yang rebus seperti sayur. Saya suka makan sayur dan buah, walaupun memang sangat susah nak telan, memang tak ada rasa. Tapi saya cuba belajar untuk makan sedikit-sedikit lah. Tapi saya kerap macam 2 jam saya makan, sebab perut memang sangat lapar. Selepas kemo ni memang perut kita cepat merasa lapar dan kekurangan tenaga. Tapi saya minum air paling banyak. Kalau malam pertama lepas kemo tu, saya memang akan ambil beberapa, yang kalau 1500 ml tu saya ambil 2-3 botol saya minum. Sebab semakin kerap saya ketanas, saya rasa lebih selesa lagi lah. Okay? Jadi saya memang minum air kosong banyak. Walaupun tidak selera, kita cuba carilah makanan-makanan apa yang kita rasa ingin makan. Contohnya kalau saya rasa memang langsung tak ada selera untuk makanan di rumah, saya akan suruh anak saya membeli makanan-makanan di luar lah. Untuk asalkan saya ada makan sesuatu, saya tak nak pernah biarkan perut saya kosong sepanjang 24 jam. Saya mesti makan. Walaupun biskut kah, oat kah, apa saja saya ambil. Okay, jangan kita merasa bila kita rasa sakit tak ada selera. Kebanyakan orang lah saya jumpa yang setelah menjalani kemoterapi ni, mereka rasa lemah dan mereka terus menurutkan nafsu yang tidak mau tu, terus tidak mau makan. Beberapa sejak saya menjalani kemoterapi, saya jumpa banyak orang, mereka cerita, kenapa kamu macam orang tak sakit? Mereka heran, kenapa saya begitu aktif, macam bukan pesakit kanser, bukan orang yang sedang menjalani kemoterapi. Jadi rahsia yang saya katakan mereka, mesti makan saja, walaupun sangat susah, biar kita telan cepat-cepat. Macam itulah saya buat. Saya mesti makan, sebab itu berat badan saya naik daripada saya tidak sakit. Betul, naik beberapa kilo, pelik betul. Kalau pesakit biasa kan orang kurus, saya pula jadi naik berat badan. Sebab saya paksa diri, itulah rahsia dia. Kalau tak makan memang lemah, kita akan tidur sejak sepanjang hari. Tapi saya tidak, saya jenis yang di rumah pun saya buat kerja rumah. Saya suka exercise supaya peluh tu keluar. Saya pergi menyapu, saya mop. Kadang-kadang saya berkebun. Saya buatlah, sebab saya terasa berkebun tu satu terapi juga. Untuk saya rasa, saya lupakan semuanya. Itu yang saya buatlah. Kalau dah 10 hari pertama tu sampai 21 hari, kan 3 minggu tu, itu memang normal, sudah kembali kepada biasalah. Tapi kita perlu minum air banyak lah. Air kosong tu memang banyak. Cuma saya cut gula-gula, saya tak masak. Bila kemo tu, benda manis tak masuk. Buah pun bila manis sangat, saya tak mau makan. Pelik juga. Itu selera saya lah. Mencabar juga Puan punya pengalaman semasa menjalani kemoterapi. Tapi yang bagusnya Puan dapat atasi semuanya. Jadi selepas ini, apakah perancangan Puan yang berikutnya? Setelah saya menjalani kemoterapi yang ke-8, saya diberitahulah Dr. Eling saya akan menjalani radioterapi. Tapi itu pun selepas saya datang ke Kuching nantilah. Sekarang ni cuma sebab saya sudah melalui kemoterapi itu yang sangat berat bagi saya lah. Saya sudah lalui dengan baik. Sampai saat hari ini saya masih sehat macam ni. Saya rasa saya tidak ada masalah lagi lah. Saya tak banyak fikiran. Saya akan teruskan rawatan itu dengan baik atas apa cadangan doktor. Dan cuma masalah sekarang sebab saya perlu jauh meninggalkan keluarga saya, terutama sekali ibu saya lah. Ibu saya itu sudah sangat tua. Dan itu saja yang saya risau lah, keluarga saya yang tinggalkan di sini. Sebab saya sangat jauh pergi ke Kuching dan perlu tinggal dengan saudara dekat sana selama 3 minggu macam tu lah. Saya tak risaulah, jujur saya kata saya tetap gembira lah sebab saya boleh menjalani radioterapi itu dengan baik nantilah. Tidak menjadi satu krisis. Sebab yang paling saya takut sebelum ini adalah kemoterapi. Tapi saya sudah lalui juga dan saya rasa saya sangat sihat lah untuk saya katakan kepada mereka-mereka yang di luar sana bahawa jangan takut untuk menjalani apa-apapun rawatan. Kalau kita cuba mau skip itu, skip ini, akhirnya kita sendiri akan menyesal di kemudian hari. Sebab semua itu sudah dikaji. Jangan takutlah, jangan dengar kata orang. Kalau orang kampung memang macam tu.
bila mereka dengar radioterapi, kemoterapi itu memang orang itu akan mati. Itu pikiran orang-orang kampung. Jadi kita jangan terpengaruh. Kita harus positif. Kebanyakan kanser payudara dikesan pada tahap 3 dan 4, tapi Puan datang pada peringkat yang awal dan berjaya menerima rawatan. Berdasarkan tindakan Puan, bolehkah berikan sepatah dua kata kepada kaum wanita yang di luar sana? Saya ambil peluang ini untuk menyampaikan mesej lah kepada semua wanita-wanita di luar sana, terutama sekali dalam kalangan mereka yang masih muda. Jika Anda menghadapi sesuatu yang kelainan, sesuatu yang tidak normal tumbuh di bahagian payudara, baik di bawah ketiak dan sebagainya, jangan pernah malu untuk mendapatkan rawatan itu. Sebab semakin awal kita mendapatkan rawatan, peluang untuk diselamatkan itu adalah sangat tinggi. Jangan rasa malu. Saya tahu di luar sana tu ramai orang yang menghadapi sesuatu yang saya pernah jumpa. Banyak kali orang saya jumpa, mereka ada sesuatu, mereka selalu menganggap itu sebagai sebagai hormon tumbuh di bawah ketiak. Saya selalu jumpa pelajar sekolah pun ada yang begitu. Tapi saya merayu pada anda semua, jangan mengambil mudah sesuatu yang tidak biasa di dalam tubuh badan kita. Pergi dapatkan rawatan dengan segera. Sekurang-kurangnya kita sudah membuat pemeriksaan dan kita tahu apakah sebenarnya benda itu. Jangan sudah terlambat. Kebanyakan orang bila sudah sampai stage 3, stage 4 sudah bernanah dan sebagainya, baru nak pergi dapat kerawatan, ketika itu memang sudah terlambat. Jangan sampai kita akan menyebabkan diri kita menyesal. Itu nasihat saya, cepat buat rawatan segera. Memang perlu selalu mesti buat pemeriksaan di bahagian payudara kita, mesti selalu menekan waktu mandi dan sebagainya bagi wanita-wanita. Mesti ada cara kita sendiri. Sebab itulah bagaimana saya boleh mengesan awal. Sebab saya rajin untuk memeriksa seluruh bahagian ketiak, bahagian payudara saya. Setiap kali saya mandi, saya memang suka cari sesuatu yang di dalam badan. Sebab kita selalu dengar ceramah kan tentang kesihatan. Mengesan lebih awal lebih baik daripada kita mendapat rawatan yang lambat. Jadi saya harap wanita-wanita luar sana jangan malu. Apapun, baik di dalam bahagian manapun tubuh, bahagian sulit kita, mesti datang segera dengan jumpa doktor. Kita tahu benda itu tidak semudah yang kita pikirkan. Sebab baru-baru ni saya jumpa seorang kawan saya, cikgu juga. Dia sudah tahu benda tu dah lama tumbuh dekat situ. Dia biarkan dia kata malu. Kenapa malu? Saya kata dia. Sekali bila dia sudah pergi dapat rawatan, dia ada di hospital ini sekarang, ada di Miri ni, baru nak menjalani kemoterapi pada minggu depan. Semua dah terlambat. Saya dengar dia sudah sampai ke paru-paru. Ketiak sudah penuh beberapa biji. Di kesini dah buang, doktor nak buang lagi. Itulah sudah terlambat. Bagi saya benda tu dah terlambat lah. Kalau ada stage 4 dan 3 tu memang terlambat. Jadi datanglah buat kerawatan itu segera yang mungkin. Jumpa saja, pergi jumpa doktor. Macam anak perempuan saya, dalam usia dia ketika itu 25 tahun, tiba-tiba ada sesuatu dekat sini. Bila dia period kan benda tu membesar, bila period besar. Jadi kami terus pergi buat rawatan dekat sini. Dan itu ialah memang hormon lah. Tapi sentiasa follow up 1 tahun 1 kali. Itulah yang saya tegaskan ke sana, jangan terlambat. Mesti dapat kerawatan dengan segera. Wow, Puan Florence, sudah banyak yang Puan lalui sebagai seorang breast cancer survivor, dan at this moment saya mau mengucapkan banyak-banyak ribuan terima kasih kerana Puan sudi untuk meluangkan masa bersama sepanjang sesi temu bual breast cancer survivor ini. Terima kasih Puan. Sama-sama. Seri Kandi, harapan rumah tangga, malaikat maut bukan juara. Kerana dirimu begitu berharga, dapatkan rawatan dengan segera. Abraham Kelimpton, Hospital Miri. Sekian, terima kasih.